Pini niphai pho Thangthang achiklo ingdeng 77 Lokhimon Arani mesen pen talon pon. Sonsi Diphu along ta penang an adim along Lokhimon Arani mesen pen talon dun. Sonsi Diphu Rongjinong Lokhimon adovan, Lumding Road 5 kilo Rongsajir Lokhimon adovan, Dengjirlangso Lokhimon adovan, Borsing Bey arong, lapen Longruplangso Lokhimon adovan, 4 kilo Lumding Road along tame mesen pen Lokhimon Arani talon dun. Lokhimon Arani Lokhimon aphan kekroi arat atum anke ning arong chipi ponsi adap ajaimek ateng pen chikimo pen chenglok Lokhimon aphan kero karcho pen hirjume chohang ponsi karcho ajaimek mesen pen pachun pon. Longrumlangso Lokhimon adovan along nanglitum press akorte mate ni atum nanglitum nelitum along Longrumlangso Lokhimon adovan along nangkahongge apot kechengsi neli thang alam than theplang nanglitum aphan Lokhimon 67 angdeng Lokhimon karcho kardom, nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Lalo nelitum la Thangthang pho Lokhimon karcho mate la non 67 angdeng Lokhimon karcho labang ke asai angdeng ke lapuson helo. Kechengsi abang ke nelitum tarik kethom pensi nelitum labangso asai angdeng kecheng ponlo. Halaso asai angdeng along abang ke tarik kethom arni abang ke lasonlo. Nelitum sar kecheparju. Nelitum laso adovan kelong kedo arong asar aphan nelitum cheparju dampo. Nelitum non 67 angdeng Lokhimon karcho laso aphan nelitum cheparju dampo lapen delo pute puthot dak dovan chevang pensi nelitum kuru aphan, kuru pande darak kaike dovan along saki milo pakla kuru po aphan nelitum cheparjupo. Lapen det aphi lo pulo tangte laso arni abang ke mo arni kangsam apor baji 4 ako puthot tarik 4 arni pen koson si kemeji ma. Laso aphan nelitum committee ahin pen mate Langchari Amei ahin pen nelitum chingki chethan ponpo. Kopisi ke akam si keklem ponji, kedam ponji, kepachun pon thekji, ai la thek than nelitum chingvai ponpo. Lapen delo pulo tangte nelitum adap baji 6, baji 6 abang ke nelitum ladak tarik 4 arni alam si nangthanlo. Baji 6 labang ke ladak nelitum aphan kurusar Lokhon Ingti Hensek Arnam Lokhimon nelitum aphan kekroi arat aphan nelitum aphan lek mate ligun mate sumlek lasonsi nelitum sumlek labangso nelitum aphan nangpanong pido si nelitum ningkan isi pen iphong nelitum abang ke dak pet pura angbong along chelarpo seta dak de pusta ningkan isi pen iphong ke nelitum labangso alek abang nelitum chelar pon arni lo, 4 tarik abang ke. Lasi labangso asai lo 4 tarik arni abang ke. Lapen tarik 5 pini abang labang ke nelitum la thudap adap prang mate baji 3 apor nelitum ladak Longrumlangso Lokhimon adovan along kachijok arat apharman kangthir methek mate joigu pusi pulo labangso asai angdeng pi ponpo. Lapen delo pulo tangte nelitum ladak lathai tang-etlo pulo tangte nelitum asai angdeng abang dothulang labang ke dak dovan along abang kalilo hem pithang hem arbung arphe along. Ako dola dhorom alama nelitum chetar ponpo lapen det po pai aphan kachardom lapen det nelitum la chotun chodang amihip mate lahai kachepangthir kachepakla asai angdeng dopo lapen det aphi lo pulo tangte choklem-i chodam-i ason amo mate kongkelong gari motor do-an lahai sitame nelitum chopak adak mate chopak adak pi ponpo lapen delo pulo tangte nelitum ladak dovan pi along vang pen kurusar aphan nelitum sitame ningkan angsek apen nelitum kechuri chorla na tangka pen nelitum ta isi aman kachethek pi him sangduk te the siri the kumong kelong thek ason an nelitum sitame dovan along vang pen nelitum chepi chepajirpo. Lapen det aphi lo pulo tangte nelitum dhorom alama hala dovan pi along kedo labangso adhorom alama nelitum alam lama kangthir nelitum kasili labangso asai angdeng dampo. Lapen detlo pulo tangte nelitum puthot nelitum la dhorom, Lokhimon adhorom aphan keklem kedam kachepaduk pen det aphilo pulo tangte puthot kuru karcho, Lokhimon aphan karcho nelitum chengpon ingkung sirkep lapen laso pen det aphi nelitum hadak ingkung sirkep tangdetlo pulo tangte ladak kirtan mandop mate kirtan, kuru karcho arvai kang along vang pensi nelitum ning arong kadokave kekroi rat an kebi kethe aklim angpar sarpi sarpo riso ejang kedo-an pen nelitum angri isi angdi si nelitum ro archo ponlo. Lokhimon amen alun alam pen nelitum ro archo ponlo. Labangso Lokhimon Karcho Rong Sajir adovan along nangtum nangkehumri thek apot suri suri akardom pajirlo netum Rong Sajir adovan committee hoi pen, mate netum arat hoi pen. Lasi netum pini Lokhimon Karcho, pini laso ketalon nangkok lake kedamtang suri kre sirkep ra phokep ra sirkep, 1959 aningkan, Thangthang achiklo labangso adhorom netum akurusar Lokhon Ingti Hensek alangli paklanglo. Halaso ahut alangli bihek ako, alangli kene la 11-12 bosor labangso apor ahut alangli jothom nithom amek kejang pen labangso pini amek nangkeprang arni, alangli nangkroi rat an kekangthir arni pusi nelitum hoklo. Lasi halaso ahut alangli kurusar alangli nangthanlo, jothom nithom amek kejang pen amek nangprangsi alangli nangtaramlo thethom an, Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon. Lasi alangli pulo, pini pen ke Lokhimon pu line hangnon, lapen Lokhimon adhorom si pirthe chetak pu non ke. Athema non kulijo kangting akai ahut ili Karbi akhei ta kuru kulak chelong dun nangji, dhorom dun nangji pu alangli nangthan pangchengsi halaso ahut pen talon bom vangbom pen penang an ingdeng 67 an nangplenglo. Si alangli halaso ahut bihek ako pen setame alangli ason ason alangli araje mumang chepaklanglo. Alangli ke chainong kivi. Alangli ke kene asarpi ta bihek pen thilot, so jangreng, jangre. Asarpi pateng setame alangliphan la-an lana lahon he. Sita alangli labangso chainong kivi along alangli re sangho atum dopik dopik adim mane lason je alangli kopima ali alangli ari sangho atum joji pulote lapongsi pen setame but lote chainong ta kom nangne, amethang vang toipo. Ba kopisi kechoji ma pulote nangli sang adui choji pote pine sangti arlong ason ba lason noklang tame la longkleng ason pon ko kachopo. Lasonsi aning arong dom mane laso kurusar alangli along. Jitu alangli ri sangho atum abang aning arong pikpik. Lapusonsi alangli ason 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 amumang mane alang alila paklanglo halaso ahut. Lasi lason pen alangli nangthan bom vangbom pen Lokhimon arat tame pini pirthe adang chetak dun tanglo. Na, lapen ke alangli labangso adhorom arat tame North East angbong setame pini. Ladak Jyoti Kimi News Channel, lapen Time News, Any News pen News 18. Nanglitum ladak, nelitum Dingjirangso Lokhimon adovan along humri kevang apot, nanglitum pherangke abitung atum aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Si pini nelitum pining ingdeng 67 Lokhimon Karcho, nelitum Thangthang kethom adap porphai 6 pen sar cheparju pen thu kuru cheparjulo, lapen thu Thangthangpi arni sitame nelitum lake kachelarji aphan kuru aphan man chipisi lake chelar ponlo, lapen thu aphi kero karcho sitame ro archo ponlo, lapen pini Thangthang niphai pho abangke adap baji kethom apor pen bang kuru po bang nelitum methek pisi nelitum arap do-an sitame adon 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 sin along nelitum sai angdeng ateng pen nelitum Lokhimon Songho TDP asong nangkepinkhat ateng pen ahem along pipo aphan kachardom pen danglok, chotun chodang amihip kepaklar neng pen danglok, asai do-an sitame nelitum cheklem pen puthot ladak nelitum do-an along chevang thusi ladak kuru aphan nelitum kementang ason jitu thesere lahai kacheman sitame nelitum klem ponlo, labangso aphi nelitum adhorom, nelitum ajutang alama do, la sitame nelitum do-an pi angsong along nithur ponlo, lake nelitum do-an amepu lake nelitum bang atum patipi ponsi, pen labangso along nelitum lun jirthom pen archo ponlo, labangso kangthur along, lapen thu nelitum puthot chikimo sitame nelitum labangso Lokhimon adhorom keklem barim atum thanpari akurusar pen danglok, Lokhimon Songho TDP asong along mepu chunbang pen danglok, lapen thu ladak nelitum Dingjirangso Lokhimon adovan along keklem kedam achepaduk atum mepu pen chengdok, chunbang atum karjitang atum aphan nelitum chikimo ponlo, lapen thu nelitum kero karcho labangso asai angdeng nelitum chikimo tangdet pen non puloike non loike ta nelitum archo ponbomlang non apor baji kethom anta. Lasi non abangke nelitum puthot methek kipi aporlo, baji kethom, lasi nelitum methek kipi aphan tame chisik ponbomlo. Si kadokave aphan tame neli la news a channel kelang abangphu bangphi kedo-an aphan tame ningkan ingdeng 67 Lokhimon karcho akardom ahirjume pajirsi lamthe. Kavelang, tebol office tame nelitum local MAC, Lumbajong local MAC, athai Juni Timung, tame non het jong humri vang-etlo, humri pen non het jongsi kedamlang, lasi alangliphan sitame lapuson ning keme pen alangli MAC angkang pu chematha pen ladak nelitum adovan along humri vang pen alangli masap suet sitame ning keme pen tangka sitame nangpi pajir tekang apor alangliphan sitame suri suri akiro pilo, alangli sitame la-an sose kevangjilang apor keklem kedam thekji aphan nelitum Lokhimon, Dingjirangso Lokhimon dovan arat pen sitame alangphan hirjume hangpilo. Ladak nanglitum adon athai bai. Rongjinon Lokhimon. Nangkahumri, lake Thangthang pho arni lake Lokhimon karcho arni. Lasi laso Lokhimon karcho arni bai tonsi neli Lumbajong angkang pi adovan an kahumri dam, along along kahumri dam, lasi pini lethot ta dak Rongjinong labang Dhansiri constituency kapuri. Setame ladak ta nangkahumrilo, dak atum kosonsi bang Lokhimon bangso karcho arni alangtum arong alon abohong pen katalon pon ma, laso aphuthak nangkachehum, nanghumrilo, nangtheklonglo, daksi mesen mephun pen alangtum ta dak pen ke Arnam asai angdeng an pini pachun ponlo, lasi penang abangke dhorom amei lason ponpo, lasonsi nithom netum abangke jasemet pen ke mane netum niphli bikok, nipho bikok lason dolo, sitame tarik phli abangke la lake chai chelarpo, lapen ke tarik pho abangke Arnam aphan so arni abangke, arni isi abangke apor chipipo je, nalo sini si so arni abangke adap pen sava po, sava det pen aphi abangke milur methekpo, kirton lasonsi kakongvai lasonsi Arnam arpini po, laso ako milur methek lason pitu porni kangsam lasonsi pini vangbomsi pini an abangke, pini abangke arni kangsam so-anlo tarik pho abangke. Puthot penang abangke tarik throk abangke pinilo la pilo dhorom amei abang bipo, dhorom amei biponpo, dhorom lam hai chethanpo. Lasi ingdeng 67 mate 67 angdeng Lokhimon karcho abangke pini neli kahumri dam ta an ta anuttin ta ekdom aning arong abohong pensi kadokave pini abangke apor padamlo pini abangke. Media korte atum aphan choro paro, alanglitum dak itum Rongjinong Lokhimon dovan along humri vang apot. Lalo lasi pini abangke nelitum Thangthang pho Lokhimon karcho ketalon. Pini ngan abangke nelitum 67 angdeng an kepleng. Lasi kedamtang ningkan 1959, mate 1959 aningkan pen nelitum lapuson ta ningkanvang sitame nangtalon bom vangbomlo. Lapen pining ningkan an abangke 67 angdeng sitame kepleng-iklo. Lasi nelitum labangso karcho ketalon, Lokhimon karcho ketalon abang nelitum Thangthang phli arni pensi kechenglo, tumi pensi kechenglo. Thangthang phli pho pini abanglo, lapen throk arni an sitame doji. Lasi itum dak Lokhimon aphan kekroi arat do-an atum sitame nelitum pedap adap pen, nelitum sai angdeng ateng pen, nelitum adap porphai kethom apor abangke kangthir methek piponlo, labangso pen aphi nelitum adon tin pen, nelitum kachinghon la Arnam Lokhimon aphan, nelitum dongthek ason an him sangkher pen danglok, kesere tikumbong pen nelitum Arnam aphan chimanponlo. Labangso pen aphi nelitum ladak dhorom ape lama sitame nelitum larponlo, nelitum dak dovan committee amei phu ahin pen. Labangso pen aphi nelitum pini arni singri abangke nelitum lasonsi sai angdeng ateng pen he. Nelitum lapu kiru kartu sai angdeng he. Chimit mipin pen. Nelitum lapu arophang arophang riso ejang atum, ruar chojeta kiru purtangte, hala sartang atum, labangso pen aphi lasonsi pu an, arophang arophang nelitum lapu pini arni singri chimit mipin pen, ruar chojeta. Ni ko-an apharman ni? Nelitum abangke lake nipi an doji. Nipi an. Bola Thangthang throksi an doji. Nangtum adon aphai ko-an pini la? Dak abang nelitum abangke non amat ke don 44 do. Dak Rongjinong Lokhimon dovan angkang abangke. Amuluk abangke penang bang ko-an amuluk do? Ola nelitum methang kachelang khating pulotangte nelitum hadi la don 44 angbong pen kithi kithi sarpi sarpo riso ejang kadokave pen nelitum bang 200 arat do ladak. Ini lason manpeng men la hi sarpo aphan ketha ason do mana? Oh, lapuson do. Lasi pini abang nelitum labangke pini arni abangke semet pet pen kiru kartu lok abang. Lasi pini abangke dhorom amei sitame doji. Lasi dhorom amei along abangke nelitum la Lokhimon Songho along, Central Committee along keklem duntang kethe keding atum aphan nelitum kachepapon do, lasi pini abangsi rat amei doji, dak dhorom amei. Lasi laso chelang atum sitame ketok.